Ыран Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 32-мӗш сессийӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Ҫӗнӗ сезон умӗн парламентри комитет ертӳҫисем ҫитес тапхӑрти ӗҫ-хӗле сӳтсе яврӗҫ. Ыранхи ларура палӑртнӑ ыйтусем: пенсионерсен пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫи, Чӑваш Республикин промышленноҫ политики, ваккӑн сутакан пасарсем пирки калакан саккунсем. Республикӑн 2015 тата 2016-мӗшпе 2017-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккунне улшӑнусем кӗртесси. Ку виҫӗ ҫуллӑха йышӑннӑ юлашки бюджет. Ҫитес ҫултан ӑна пӗр ҫула ҫеҫ палӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ пулма сӗннӗ Иван Моторин кандидатурине пӑхса тухӗҫ. Комитетсенче ӑна пӑхса тухса ырланӑ ӗнтӗ. Брифингра пӗлтернӗ тӑрӑх, депутатсем ҫитес вӑхӑтсенче Чӑваш Республикин чӗлхесем тата символсем пирки калакан саккунӗсене улшӑнусем кӗртӗҫ.